Hoa here mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua. Teie mahana ʻāpī, tā te Atua i faʻaau faʻahou nō tātou, i hōroʻa mai i roto i te hepetoma ʻāpī, tā tātou e rātere nei, nō te ʻiriti faʻahou i tāna parau, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite e aha te hinaʻaro, te hinaʻaro o te Atua. I roto i te fārereiraʻa tā tātou e fārerei nei, te mea faufaʻa, e ʻere te parau tā te taʻata e parau ra, tā mātou e parau atu nei, te parau rā tā te Atua e hinaʻaro ra. E ʻua māramarama tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, tē tuʻuhia nei te parau tā te Atua i faʻaurua mai i tōna mau tāvini, i mua roa nō te tāmataraʻa i te faʻaitoito ia tātou, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Teie nei, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa i te poʻipoʻi, tō tātou taeaʻe Vincent. E aha te huru, taeaʻe Vincent? Maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi. Terā, ʻoaʻoa tātou i te fāriʻi i te taeaʻe Vincent. ʻOia atoʻa, te ʻorometua Jeff. Fāriʻiraʻa ʻo tē ʻāmui atoʻa mai ia tātou i te poʻipoʻi, e aha te huru, te ʻorometua Jeff? E haʻapaʻo ʻore ʻoaʻoa i te fāriʻiraʻa tā tātou, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na, e teie nā ʻorometua toʻopiti, nō te mea ʻua māʻiti ʻōrua te ʻōpere māʻitiraʻa teie parau mau nā te Atua nō roto mai i tāna parau, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, ʻoia tei hōroʻa mai teie fānaʻo, e hau atu rā, ʻo rātou, ʻo tē toro mai i roto i tō rātou mau tariʻa, nā roto i te mau faʻanahoraʻa rau. Tā tātou ia e tiʻaturi nei, e riro ei taime maitaʻi nō tātou, nō te pārahiraʻa, e te faʻaroʻoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore te mau faʻaitoitoraʻa nō ʻō mai i te Atua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Jeff, terā, tē ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻi poupouraʻa ia tātou, e hau atu nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua ʻia fārerei tātou i te poʻipoʻi. Nō te mea te fārereiraʻa o te taʻata, e ʻite ʻōna i tupu noa mai. E ʻite hape te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua. Te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Mau vāhi atoʻa, tei roto i te fare tūturaʻa maʻi, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, tei roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tei roto paha i tō ʻoutou fauraʻo. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i teie mahana ʻāpī. Nō te mea, teie mahana, tē ʻiriti ra tātou i te tahi tumu parau ʻāpī nō te hepetoma, e nā mua aʻe rā tātou e paraparau ai i te parau a te Atua, e pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Atua mana hope. ʻO ʻoe te tumu o teie fārereiraʻa, nā ʻoe teie parau. Hou mātou e heheu ai i teie parau, e tāparu atu nei tō mau tāvini, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. ʻIa tāmā ʻoe i tō mātou mau vaha, e ʻia riro tā mātou parau nā te mana o tō ʻoe Vārua e arataʻi, e ʻia taʻa-ʻē-roa-hia i roto i te mau ʻāʻau atoʻa o te feiā e hinaʻaro i te faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi mai i te mau ʻutuāfare atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ia rātou, rātou paha nō te taime mātāmua e tuʻu mai ai tō rātou tariʻa, nō te faʻaroʻo i teie tātararaʻa i tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe mau tāvini, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua, e ʻia arataʻihia, e ʻia māramaramahia tā mātou parau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai i te mau tino rave ʻohipa atoʻa i roto i teie pū e haʻapuroro nei. E tae noa atu i tā ʻoe parau. ʻIa haʻamaitaʻihia tā ʻoe parau nō te mea, te reira te ora tā mātou i tiʻaturi. Nō reira, tē tāparu nei mātou i teie pure, i roto i te iʻoa maitaʻi e te mana rahi, tō mātou Faʻaora ʻo Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Hoa here mā, tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaita e hua tau. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻāpiʻi mai. Mai te peu e rāveʻa tā ʻoutou nō te natirara, ʻua ʻite ʻoutou i te faʻanahoraʻa, pāpaʻi mai i niʻa i tā tātou rēni. E mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e piʻi mai, tā tātou nūmera, 40 45 59 60. ʻUa mau ʻāʻau ia tātou i te nūmera nō te mea, i te mau hepetoma atoʻa, tē faʻahaʻamanaʻohia nei teie nūmera. 40 45 59 60, tā tātou nūmera, ʻāpiʻi mai, tē vai ra ia tō tātou taeaʻe Mauna, e tē faʻatae atu ra i te aroha ia tātou pāʻatoʻa nō te mea, nāna e faʻaʻōhie ra i tā tātou faʻapurororaʻa i te poʻipoʻi. Teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te taeaʻe Vincent, ʻua rave mai tātou i te tumu parau, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo pūʻohu noa mai i teie tumu parau i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. E, ʻoia mau ā, te haʻapiʻiraʻa tā tātou i fānaʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e nehenehe parau e ʻere te mea ʻōhie. Nō te aha, nō te mea, tē faʻahiti ra ʻo Ietu i te tahi mea, te tahi mau parau, i mua i tāna mau pipi, e tae noa atu i te mau ʻĀti Iuta. E te tahi parau māere, nō te aha, nō te mea ʻua ora te mau pipi pīhaʻi iho ia Ietu, e rā nei. ʻUa ʻite te mau ʻĀti Iuta e ʻo vai Ietu, e te ʻohipa tāna e rave. Nō reira, te parau ra paʻi ʻōna ʻo Ietu, ʻIa poupou ʻoutou te mea, ʻia fānaʻo ʻoutou te māramarama, nō te mea tei ʻō nei ā te māramarama mai pīhaʻi iho ia ʻoutou. ʻIa ʻore paʻi pōiri, ʻia haʻafifi ia ʻoutou. ʻIa, nē? Teie nei e ui nei tātou i te uiraʻa, e aha mau paʻi tā Ietu hinaʻaro ra e faʻahiti i mua i te mau pipi, tae noa atu i te mau ʻĀti Iuta, nō niʻa iho paʻi i teie parau. Nō te aha, nō te mea i roto i te pene 12, te iʻoa nei, e tē ʻite nei tātou te pene tātou, tē faʻahiti ra te parau nō terā vahine Maria, tei haere mai tāvai i te ʻāvae o Ietu, te parau nō tōna tomoraʻa mai Ierutarema, e te parau nō te mau taʻata Hereni ʻo tei ʻimi mai iāna. E te parau hopeʻa, te parau ia nō tōna pohe, terā nei. Tē hinaʻaro Ietu e faʻahaʻamanaʻo tāna mau ʻāpiʻi ē, ʻua tae te taime ʻōna e pohe ai. Nō reira, teie paʻi te taime, ʻia ʻoutou, ʻia faufaʻa te fānaʻo, nō te aha paʻi te tumu. Nō te mea, mea mau parau ʻāpiʻi, tē ui atoʻa ra rātou, nō te aha, nō te mea, ʻaita paʻi rātou i ʻō. Nō te mea, ʻua tiʻaturi rātou mai te mau ʻĀti Iuta atoʻa, ʻia haere mai tō rātou ariʻi, haere mai ʻoia nō te ʻiriti ia rātou, roa i te mau faʻatītīraʻa a te hau Roma. Terā nei, ʻia roaʻa tō rātou tiʻamāraʻa. E te haere mai Ietu, e ʻere mai te reira. Nā hea paʻi ia, hōʻē ariʻi, e pohe ʻōna i te tātauro. Nā, e aha paʻi ia te, e rahi parau nei, te tiʻaturiraʻa, e roaʻa mai ai te mau pipi e tae noa atu i te mau feiā faʻaroʻo. E terā paʻi te hiʻoraʻa, nō reira, ʻua ʻite mai tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te haereraʻa mai, te ʻohipa tā te teni rave, e te parau ra tū ʻāpōtarupo, te parau nō te teni, e nō te ʻōfī. Terā nei? Nō reira, mea faufaʻa rahi roa, nō reira, pūʻohuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tāpati, tā haʻapiʻiraʻa nō te patu Maria nei. Haere atu ai tātou i mua te māramarama ra, e aha mau te ʻohipa tā Ietu i hinaʻaro e faʻahiti mau paʻi, tae noa mai tātou i teie mahana, ā? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Vincent, ʻoia mau, ʻua pūʻohu mai tō tātou taeaʻe ʻohiʻohi i te parau nō te māramarama. I teie hepetoma aʻe nei, ʻua tōna auraʻa mai te peu e faʻahiti ia te parau o te māramarama, tē vai ra ia te parau o te pōiri. E tē hinaʻaro Ietu, ʻia haere mai tātou i rāpae i te pōiri, e ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi i roto i te māramarama. Tā tātou e ʻiriti ra i teie hepetoma, i roto i te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi te tumu parau, ʻia tiʻa nō te parau mau, ʻaore rā, ʻia pāruruhia te parau mau. E tiʻa tātou nō te pāruru i te parau mau. E te ʻorometua Jeff, ʻia faʻahitihia te tumu parau, parau paʻi i teie hepetoma aʻe nei, tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau ē, ʻia riro tātou ei māramarama nō teie nei ao, e i teie mahana, e au teie māramarama, ʻia faʻatiʻahia, ʻia riro tātou ei ʻāfaʻi, parau tiʻa, e ʻere ānei te ʻorometua Jeff? E ʻoia mau, ʻia au hoʻi tā te taeaʻe Vincent e faʻapāpū mai ia tātou, i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē hiʻo ra ia tātou terā paʻi ʻaroraʻa i tupu na i roto i nā metua mātāmua, Atamu e ʻo Eva, ʻoia hoʻi i roto i terā faʻanahoraʻa ē, ʻua parau ānei hoʻi te Atua terā parau. E tae mai i roto i teie ʻĒtārētia ʻāpī, tā Ietu haʻamau mai i te ʻōmuaraʻa mai, i te anotau e tiʻa mai ai tā tātou mau pipi e mau feiā mātāmua roa o te ʻĒtārētia Teretitiano. Nehenehe e parau ē tē vai atoʻa nei teie ʻaroraʻa e terā mau ānei, e ʻo Ietu mau tei haʻapāpū ē tāna parau, ʻua riro ia ei niu, ei papa, e ʻitehia ai te parau mau, e reira rātou e tiʻa ai i teie mahana i roto i te reira faʻanahoraʻa. Tē haʻapāpū ra te pāpaʻiraʻa a te Atua, i roto i te pāpaʻiraʻa a Mataio, te pene 5, e te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao, e ʻore e faʻatiʻahia i niʻa i te mouʻa ra, e teie, e ione. Nāhea e parau nei, tē nā ʻō ra paʻi e roto i te faʻanahoraʻa, e ʻua, mai te peu paʻi ʻo tātou ʻua tīmaʻitihia nō te ʻāfaʻi i teie māramarama i roto i teie nei ao, e taʻa ra ia tātou e hōpoiʻa rahi teie e tuʻuhia mai nei i tō tātou tapono. E te uiraʻa e uihia nō tātou teie poʻipoʻi, ʻua fāriʻi ānei tātou teie hōpoiʻa, ʻua fāriʻi ānei tātou i te amoraʻa, teie faʻanahoraʻa tā te Atua e tuʻu mai nei i roto i tō tātou rima. Te taime tātou ʻa maʻiti ai e riro mai ei Teretitiano, i taua taime ra, ʻua taui ia tā tātou mau faʻanahoraʻa o tō tātou mau oraraʻa. ʻAita te reira ʻōpani mai ia tātou ʻia rave hoʻi tā terā e terā ʻohipa, terā rā. Fā mātāmua e vai ra i roto i tō tātou rima, ʻoia hoʻi, ʻia faʻahoʻiraʻa mai ia, ʻia vera mā ʻo tei ātea ʻē te ʻēʻa o te ora, i roto i terā ʻēʻa o te parau-tiʻa. E nāhea tātou e nehenehe e faʻaʻohipa te mau rāveʻa, ʻoia hoʻi, ʻia hiʻo aʻe tātou ē, ʻaita atu e rāveʻa ʻē atu, ʻoia hoʻi te haereraʻa i roto i te parau nā te Atua, nō te mea nā te parau a te Atua e tūrama ia tātou i tō tātou haereraʻa, tē haʻapāpū mai ra hoʻi Tāvita nā roto i tāna mau faʻaitoitoraʻa, e ʻo tātou rā, ʻo tātou, e aha te mea e vai ra nō roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi hōhonu teie piʻiraʻa, nō te mea, ʻia hiʻo aʻe tātou, e te mau taeaʻe, i te taime ʻa riro mai tātou e Teretitiano, e ʻua vāhi rahi te reira haerehia mai tātou, e ʻoia mau parau mau hoʻi te reira. Terā rā, ʻaita paʻi te reira rāveʻa noa i reira, ʻa riro mai tātou e Teretitiano, pārahi noa atu e ʻati ʻē noa atu i te faʻanahoraʻa, ʻaita, tē tītau mai nei te Atua ia tātou, ʻia amo teie ʻohipa i mua, nō te mea ʻia ʻore tātou nā reira, e nehenehe tātou e huhu faʻahou i muri te vāhi nō reira mai tātou. E ʻoia ia tātou ʻia ara maitaʻi roto i te faʻanahoraʻa, e tē faʻapāpū ra ʻo Vincent ʻAruʻe Honei ra, tō tātou taeaʻe, e taime poto teie māramarama te vairaʻa mai roto ia tātou, e ʻAruʻe Ho, e ō tātou roto i te faʻanahoraʻa pōiri. E ʻia mau tātou e tāfifi atu ai. Terā riʻi paʻi ia te tahi mau manaʻo nō te pāhonoraʻa teie uiraʻa tā ʻoe, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Jeff. Māuruuru nō teie ʻiritiraʻa i teie tumu parau, nō te mea te reira iho ā, e ʻoia tātou ʻia pāruru i te parau nō te parau mau, i mua i te pōiri, e ʻo tei vai noa i te taime i topa ai tō tātou nei ao i roto i te hara, ʻua vai te pōiri. Nō te mea, tē ʻāpeʻe nei te pōiri ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Te taeaʻe Vincent, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, i roto i te Ioane i te pene 3, teie tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, Ioane i te pene 3, ʻīrava 14, 15. E taiʻo atu vau, ʻo teie e paraparau atu ai tātou i te manaʻo i niʻa i teie ʻīrava. Mai Mōte i faʻateitei te ʻōfī i te mētēpara ra, ʻoia atoʻa te Tamaiti a te taʻata, e faʻateitei-atoʻa-hia ia. ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. E aha te manaʻo, tā tātou mau manaʻo mātāmua, tā tātou e nehenehe e hōroʻa i roto i te ʻīrava, teie hōhoʻa ʻo tei hōroʻahia mai e Ietu, ʻia ʻite i te pāpaʻiraʻa a te ʻEvaneria a Ioane. Māuruuru maitaʻi ā. Nō reira, teie paʻi manaʻo tā Ioane e faʻahiti, ʻia paʻi parau nō te ʻōfī ʻo tei faʻateiteihia i te rāʻau. E, ʻia taiʻo na tātou i roto i te puta Nūmera, pene 21, mai te ʻīrava 4 i te ʻīrava 9. I ʻō nei tātou i ʻite, nā te Atua terā faʻaotiraʻa. E ʻere nā Tātane. Nō te aha, nō te mea, ʻua topa roa te tamariʻi ʻĪteraʻera i te hara. ʻUa rave i te hara. E te ʻohipa tā te Atua e rave, te ʻāfaʻiraʻa mai i te mau ʻōfī, ʻia pātia ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia pohe i roto i tā rātou hara. Tē vai ra rā hōʻē poroʻi tā te Atua i vaiiho mai nō te mau taʻata, nō te mea, tē vai ra paʻi terā hinaʻaro e, ʻia ora rātou. ʻIa nō terā pohe tā te ʻōfī pātia, ʻia ora rātou i te hōʻē ora mure ʻore. Nō reira nā parau e Mōte, Mōte, hāmani ʻoe hōʻē ʻōfī veo, e tuʻu ʻoe i niʻa, e parau i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e hiʻo rātou, te mau feiā i pātiahia i te ʻōfī, e pohe atu rātou, e hiʻo rātou i niʻa i terā ʻōfī, i niʻa i te rāʻau. E te mau taʻata atoʻa ʻo tē hiʻo i niʻa i terā ʻōfī, e ora rātou. E tē faʻahoʻi ra Ietu iāna, ʻōna, tē ʻāfaʻihia ra i niʻa i te tātauro, taparahi haʻapaʻo. Rā nei? E tē hinaʻaro ra Ietu e faʻahaʻamanaʻo i tāna mau, e faʻaara i tāna mau ʻāpipi. ʻUa tae i te mea ʻāfaʻi ʻōna i niʻa i te tātauro. Mea ʻeiaha rā ʻoutou e haʻafifi, nō te aha, nō te mea e au iāʻu ʻia ʻāfaʻihia i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia faʻaorahia mai roto mai i te pohe. Nō reira paʻi, ʻo Ietu faʻahaʻamanaʻo i te parau i roto paʻi i te Ioane? Nūmera. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, ʻāreʻa te hiʻo i te ʻōfī, ʻaore, ʻo te hiʻo iā Ietu, e ora ia. Rā nei? E ʻia hiʻo na tātou i te ʻāʻamu o te Tamariʻi a te Atua, e ʻere mea hiʻo noa iā Ietu ora. Te auraʻa, te parau ra, e au tātou ʻia hiʻo i niʻa iāna, te ʻohipa tāna i rave nōʻu, e haʻapaʻo i tāʻu e nehenehe e pāhono. E rā nei? E terā te vāhi faufaʻa rahi. Te tahi mea, ʻua ʻite mai tātou teie mau parau i faʻahitihia i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa maʻiri aʻe nei. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, e hōʻē taime ʻua tāmata, e te mau peu a Tātane e rave i niʻa iā Ietu, te mau taime atoʻa faʻaʻohipa ʻōna parau a te Atua, nō te ʻaroraʻa iā Ietu. Te vāhi faufaʻa rahi ra, tē faʻahiti ra paʻi Ietu e manaʻo, e rā nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua pāpaʻihia. E? ʻUa pāpaʻi atoʻahia. Jamais Ietu e pāhono, e tōʻu manaʻo, terā ia tōʻu manaʻo. ʻIa ʻaro na mai Tātane nā roto i te parau a te Atua, faʻahaʻamanaʻo atoʻa Ietu i te parau, te pāhono, nā roto i te parau a te Atua. Nō reira nō tātou teie mahana, faʻahaʻamanaʻo terā, ā? Nō reira, ʻia ui-anaʻe-hia tātou i te uiraʻa tā te Pīpīria e hinaʻaro e ui tātou, faut jamais tātou e pāhono te uiraʻa nā roto i tō tātou manaʻo. E rā nei? Nō te aha, nō te mea, e nehenehe tō tātou manaʻo e riro mai tō Eva. Te parau ra a te Atua iā Atamu, Atamu, ʻeiaha ʻoe e ʻamu, te mea e pohe ʻoe. Te ui ra te tiaporo iā Eva. ʻUa parau hoʻi te Atua ʻeiaha e ʻamu? Tē nā ʻō ra Eva, ʻaita, nehenehe māua e ʻamu. Mea ʻāreʻa terā, ʻeiaha māua e ʻamu, e ʻeiaha e tāpeʻa. Tē taʻa ra iā tātou. I te hea taime tō te Atua parau ra ʻeiaha e tāpeʻa? ʻAita te Atua e parau ʻeiaha e tāpeʻa. Nō reira, tē faʻahiti ra Eva i te parau, e ʻaita te Atua e parau. Nō reira nō tātou, ʻeiaha tātou e faʻahiti i te parau, e ʻaita te Pīpīria e parau. E parau tātou i tā te Pīpīria e parau ra. Mea faufaʻa rahi roa te reira. Nō reira, tē nā ʻō ra te Pīpīria, haʻapāpū ra, ʻua maʻi ihora ʻo Eva i roto i te herepata a Tātane, nā roto i tāna parau i parau. E rā nei? Te parau ra ʻo Eva ē, ʻua parau mai te Atua ʻeiaha ʻoe e ʻamu, e ʻeiaha ʻoe e tāpeʻa. Pāhoʻi mai nei Tātane i te māʻa. ʻAita te Pīpīria nā ʻō pāhoʻi mai nei ʻo Eva. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, rave mai nei ʻo Eva. Terā te auraʻa, te māʻa, tei roto i te rima o te ʻōfī. Tē nā ʻō ra te ʻōfī parau ē, ʻa hiʻo mai noa ʻoe iāʻu. ʻAita i pohe. ʻUa tāpeʻa hoʻi vau. Tē taʻa ra iā tātou, te ʻaravihi paʻi o te ʻōfī, nō reira nō tātou teie mahana, nō te pāruru ia tātou i mua i te mau tāmataraʻa, faʻaʻohipa tātou i te parau a te Atua. Tā nō te manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Vincent, ʻoia mau, te parau a te Atua, te reira te ora. I te taime, toru taime, tō Ietu faʻahemaraʻahia e te tiaporo, toru taime. Tā te taeaʻe Vincent i faʻahaʻamanaʻo aʻe nei tātou, tō Ietu pāhonoraʻa. Pāpaʻi. ʻUa pāpaʻihia, e ʻua pāpaʻi-atoʻa-hia. E te haʻapiʻiraʻa i te toruraʻa o te taime tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻaita atu. E arataʻi, e māramarama, mai tā tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻaita atu. Te parau anaʻe a te Atua. Tō ʻorometua Jeff, i roto paʻi i te ʻīrava, tē hōroʻa ra ʻo Ietu, ʻaore rā i te pāpaʻiraʻa a te ʻevaneria a Ioane, te tahi rāveʻa, terā paʻi, terā, e aha paʻi te rāveʻa e ora ai ʻo ʻĪteraʻera. E aha te nehenehe e parau i roto paʻi te manaʻo e hōroʻahia ra i roto i teie pene 3 a Ioane, i roto i te ʻīrava 14, 15, terā paʻi rāveʻa tā te Atua e hōroʻa ra, tā Ietu e hōroʻa ra ia tātou mai tāna i hōroʻa i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. E, nō roto i te uiraʻa tā ʻoe, nehenehe e parau ē, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, ʻia tuatāpapa mai tātou te mea i orahia mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tae mai te anotau o Ietu, e tae mai ia tātou ra teie mahana, tē ʻitehia ra te ʻetaʻetaraʻa o te nūnaʻa mātāmua, e tae mai te anotau o Ietu, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻataupupūraʻa, e noa atu ā ʻua haʻapāpū mai ʻo Ietu, ʻaore ʻo te Atua, nā roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane, te pene 3, e te ʻīrava 16, nā ʻō ra, e aha, ʻua here, ʻaore ʻua aroha te Atua tō teie nei ao, e ʻua tae roa te hōroʻa tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa noaʻa terā ora mure ʻore iāna, ʻo tei hōroʻa tōna tiʻaturiraʻa, ʻaore tōna faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻIa tūʻati mai tātou teie parau haʻapāpūraʻa, i niʻa i te ʻohipa e tupu ra i roto i te mētēpara, nehenehe e parau ē, e nūnaʻa teie, ʻua ʻite maitaʻi te Atua te huru, e ʻeiaha e moʻehia ia tātou, e 400 matahiti tō teie nūnaʻa oraraʻa i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ātea, e i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nehenehe tātou parau, nā roto mai ia Iakobo tē vai ra hoʻi terā ʻatuʻaturaʻa, terā faʻaroʻo, mai te tahi o tei mau pāpū i roto i terā faʻaroʻo, E tae mai ai teie terā anotau e au ia rātou ʻia haere i roto i te mētēpara, tē vai nei te amuamuraʻa, nō te mea e aha atu ai, ʻaita atu ai hoʻi ia māʻa, teie anaʻe hoʻi ia e māna e topa mai nei nā niʻa mai i te raʻi, terā rā tātou. ʻAita ānei tātou i te huru nūnaʻa, noa atu ā tē vai nei te mau haʻamaitaʻi a te Atua i niʻa mai nei ia tātou, teie nei ā tātou te amuamuraʻa nō te mea, i roto terā nātura, terā nātura tō tātou, terā nātura māuruuru ʻore, e aveave teie nō te hara, nō te mea, te ʻōpuaraʻa a Tātane, te faʻaātearaʻa ia tātou i roto i teie ao, ʻia nehenehe tō tātou, tae i te mahana e haʻapohehia, mai iāna e haʻapohehia, e te parau nō te hara. ʻIa ʻite mai tātou i te parau nō te ʻōfī, ʻo tei faʻatorohia i te rāʻau, te ʻōfī veo, te haʻapiʻiraʻa nei, mea rahi roa te haʻapiʻiraʻa, tē nehenehe e tātara mai, ʻoia hoʻi nā mua roa, e ʻere nā teie ʻōfī veo e faʻaora, ʻia faʻaroʻo aʻera ʻoe te faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua ra i tō tāvini ia Mōte i te nā ʻōraʻa ē, nō rātou ʻo tei pātiahia e te ʻōfī, nāna noa te mata i niʻa. E ʻere, e ʻohipa rahi te auraroraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua. Nā te Atua, ʻo te Atua tei ʻite te mea maitaʻi nō rātou. E noa atu ā tō rātou ʻino i te Atua, tē hōroʻa mai nei ā te Atua te tahi rāveʻa faʻaora nō rātou. E i roto i teie rāʻau ʻo tei faʻatiʻahia, e taipe teie nō te hōʻē ʻohipa o te tupu ʻāruʻa, ʻoia hoʻi te faʻatiʻaraʻahia mai Ietu i teie rāʻau, ʻo tei pātitihia i teie rāʻau nō te faʻaoraraʻa ia te rahiraʻa o te taʻata ʻo tē hinaʻaro e faʻaorahia. Teie nei, e piti tō tātou huru i mua i teie faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, ʻa tahi roa, ʻia hiʻo aʻe tātou e ʻua ō tātou i roto i te herepata a te hara, nānā noa ia tātou i te mamae o te hohoni o te ʻōfī, ʻaore tātou tō tātou mata i niʻa, i niʻa ia Ietu, ʻia nehenehe tātou e faʻaorahia. I te terā manaʻo faufaʻa roa tā tātou e nehenehe ʻia hiʻo, e faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa. Te piti, i roto i te faʻanahoraʻa, te pāpaʻiraʻa moʻa, i roto i te Mau Ariʻi 2, te ʻīrava 18, e te ʻīrava 4, te anotau teie o te ariʻi Hetetia, ʻo tei faʻaraʻa faʻahou terā paʻi haʻamoriraʻa i te Atua, terā Atua mau, e nāna i faʻaātea ʻē te mau raveraʻa hape nō te mea, roto i te nātura o te tamariʻi ʻĪteraʻera, e hoʻi faʻahou rātou roto i terā mau faʻanahoraʻa tahito na. Tē nā ʻō ra paʻi roto i te ʻīrava 4, ʻia fāriʻi noa mai ʻoutou mai te peu mau mauri i te ʻaore o te hiti roto i te taiʻoraʻa. ʻUa faʻaruʻe ʻoia te mau vāhi teitei, e ʻua haʻaparari te mau tiʻi, e ʻua tapu i te mau uru rāʻau i toro, e ʻua vāvāhi hoʻi i te ʻōfī veo ra, i hāmanihia e Mōte ra, e ʻua tutuʻi hoʻi te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te mea noʻanoʻa i reira. E tae roa aʻera i taua mau mahana ra, maʻiri ihora ʻoia i te iʻoa ʻo Netutetana, je crois, hein. Terā ia tātou, e au ra paʻi, roto paʻi terā faʻaueraʻa mātāmua tā te Atua, ʻia faʻaroʻo noa ʻoe tāna reo, ʻoia hoʻi te hiʻoraʻa atu i te veo, i muri mai, ʻua haere roa rātou nō te tūʻama teie mau rāʻau noʻanoʻa, nō te faʻahanahana teie ʻōfī veo. Tē taʻa ra ia tātou e mea ʻuʻu roa tātou i hahi ʻē i te faʻanahoraʻa a te Atua, e teie mahana, tē tāmau noa ra te mau peu, noa atu hoʻi ia e te ʻōfī veo faʻahou, mea rahi roa te mau Teretitiano, te tiʻaturi pāpū o Ietu e Tamaiti nā te Atua, pātitihia i te tatauro, ʻaita te reira e parau mai ia tātou, e au ia tātou e haʻamau i te mau tatauro ia tātou, ʻaore i tō tātou mau fare, ʻaita, e ʻere te reira te mea faufaʻa aʻe, mea faufaʻa aʻe rā, ʻia hiʻo tātou te ʻohipa tā te Atua i rave i te tatauro, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, e te reira tā tātou e nanao teie mahana. ʻAita teie manaʻo e faʻahapa ra terā, e terā, tā terā raveraʻa, e terā, e terā faʻaroʻo. Terā rā, nō tātou, ʻo tē tāmata ra te faʻaʻāfaro tō tātou ʻatiraʻa i roto i tō tātou taʻahiraʻa e tō tātou Atua. Mai te peu noa atu ē, tē mamae ra tātou hōʻē vāhi. E noa atu paha tē nā ʻō ra tātou, e, tē faʻahoʻi ra vau tātou haʻahuru, tē rave ra vau te ʻohipa e au. Tē nā ʻō mai ra te faʻaitoitoraʻa o te ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nei ia tātou teie hepetoma. ʻEiaha tātou e nanao nei i te pātia a te ʻōfī, e tuʻu rā tō tātou mata i niʻa, Nō te mea ʻoia ʻo tei haʻamamaehia, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. Terā ia te mau manaʻo e te taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Jeff, nō te mea ʻua tano maitaʻi te arataʻiraʻa o te manaʻo, nō te ʻiriti i te tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te faʻahitihia ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te parau nō te hōʻē ʻētāretia e te taeaʻe Vincent, ʻoia hoʻi terā ʻētāretia i roto i te ʻApotarupo, te ʻētāretia nō Temurina. I roto i teie ʻētāretia, te faʻahitihia ra, te faʻahiti ra te ʻApotarupo i te tahi ʻohipa o tei tupu i niʻa i teie ʻētāretia. E ʻua hinaʻaro te mau ʻaivānaʻa, te feiā tuatāpapa i te Pīpīria, i te parau ia tātou. Te parau nō te mau nā ʻētāretia e hitu o tei faʻahitihia i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, i te pene 3. ʻUa riro teie mau parau ei faʻahōhoʻaraʻa i te oraraʻa i orahia mai te ʻētāretia teretitiano, mai te taime i haʻamau ai ʻo Ietu e tāna mau pipi, hau atu rā, nā Ietu te faʻaueraʻa, nā te mau ʻāpōsetolo rā i haʻamau teie ʻētāretia mātāmua, 31, 33 i muri aʻe i te faʻatātauroraʻahia o Ietu, ʻaore rā e parau tātou ē, i te fānauraʻahia mai o Ietu. Haʻamauhia te reira ʻētāretia, e ʻua tae mai te ʻētāretia nō Temurina, tē faʻahitihia ra te tahi parau pūai, ʻoia hoʻi te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa, e tē vai atoʻa ra te tahi parau faʻaitoitoraʻa i roto i teie nei ʻētāretia e te taeaʻe Vincent. Māuruuru maitaʻi ā, e parau mau ā, tē faʻahiti ra te puta ʻApotarupo, te parau nō nā ʻētāretia e hitu. E, ʻeiaha rā e moʻehia tātou, tē vai ra te tahi parau tā Ietu i faʻahiti. Tē nā ʻō ra Ietu, tē vai ra tāʻu faʻahaparaʻa iā ʻoe. Terā ia te auraʻa, te mau ʻētāretia, tē vai ra te mea faufaʻa, e mea maitaʻi, tē ʻitehia i roto. E tē vai atoʻa ra te mea faufaʻa, e ʻite nehenehe e tāpeʻa mai. ʻUa faʻarirohia te reira e fifi. Teie nei, teie parau tā tātou e paraparau nei, te ʻite mai. Paraparau nei tātou nō te nūnaʻa, ʻaore nō te ʻētāretia, mea te faufaʻa rā tā tātou e tāpeʻa mai, te toeʻa ia. E rā nei? Nō te aha, nō te mea, tē vai nei te teni, e rā, parauhia terā puaʻa meamea taehae, tāna ʻohipa rave, te hāmaniraʻa i te toto o te mau taʻata, e tiʻaturi ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe te nehenehe faʻaora. Nō reira terā paʻi hiʻoraʻa, tā Ietu i hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo, te mea te Atua e parau iā Mōte, Mōte, hāmani ʻoe, mea hōʻē ʻōfī veo, mea ʻauro i niʻa i te hōʻē. E hōhoʻa te reira nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa. Teie nei, ʻāhani te mau tamariʻi ʻĀti Iuta, ʻaore te mau pipi, i māramarama maitaʻi i niʻa i te faʻahōhoʻaraʻa tā te Atua i hinaʻaro, ʻua ʻite rātou ē, e nehenehe rātou e fāriʻi, e haere Ietu i niʻa i tā rātou e pohe, nō te mea, e parau tohu, te faʻaoti ra, ʻaore ā, te haʻapāpū ra ʻo Ietu, te parau tohu, e tohuhia. E te faufaʻa tahito, nō te mea teie ʻōfī, ʻo ʻōna ia i niʻa i tā rātou, e rā nei. Teie nei, tē vai ra paʻi te manaʻo, i ʻō nei, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra paʻi, tē vai nei paʻi te tahi pupu taʻata i roto i te tahi mau ʻoire, e ʻua raʻehia rātou hānere tauatini mau taʻata e pārahi ra, tē vai ra paʻi terā tiʻaturi tō rātou te hau Roma. E hōroʻa rātou tō rātou tiʻaturi i roto i te hau, fātata te hau Roma, tē vai ra te parau nō te poritita, e tē vai ra te parau nō te faʻaroʻo. E rā nei? Teie nei, tē topa nei te mau tamariʻi a te Atua i roto i teie herepata, nō te mea tē faʻaue nei te hau Roma, e au rātou i ʻāfaʻi i tā rātou tūtia, ʻaore rāʻau noa, nō tō rātou atua, atua Roma. Teie nei, tē vai ra rā te tahi pupu taʻata, ʻaita rātou e hinaʻaro e fāriʻi i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea e ʻere te reira nō ʻō mai i te Atua ra. E rā nei? E te reira mau taʻata, te ʻohipa e rohi nō rātou, taparahi rātou haʻapohe. Tuʻuhia rātou i niʻa i te fata, tuʻutuʻuhia i te au, ʻaore rā, tuʻuhia i te rāʻau nā raro mai i niʻa. ʻAore faʻatātōrō i te pae. I niʻa tātou i te ʻohipa i tupu, tā te teni rave, hāmani ai i te toto. ʻIa nehenehe paʻi te parau nō te faʻaoraraʻa te taʻata hara, ʻaore teie nei ao, ʻia ʻore manuia. Tā Tātane e ʻōpua ra. Mea, te vāhi fifi ra, nō Tātane, nō te mea, tē vai ra te pupu taʻata, ʻaita rātou i reira. E rā nei? Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou, tē vai ra hōʻē uiraʻa. E aha paʻi le secret paʻi tō terā mau feiā ʻo tei faʻaora mai paʻi, i mua i te pohe. ʻĀfaʻihia rātou i te fata, ʻaore ʻāfaʻihia rātou i roto i te hōʻē vāhi i reira te taʻata e mātaʻitaʻi ai, e tuʻuhia mai te mau parau ʻāriona, haʻapae rātou i tā rātou tāmā hōʻē hepetoma, ʻIa tae terā mahana, i reira taʻata haʻamau mātaʻitaʻi, i reira teie mau taʻata Teretitiano, tuʻuhia e tō terā vāhi, i reira te mau ʻĀriona haere mai nō te ʻamu ia rātou. Tē nā ʻō ra te mau feiā i pāpaʻi i terā ʻāʻamu. Normalement, e faʻaroʻohia paʻi te auē. E? Te auē o te taʻata e ʻamu ia ra. E tē nā ʻō ra ʻōna, e ʻere te auē tei faʻaroʻohia. Hīmene rā. Hīmene rātou. Amen. Teie nei, te uiraʻa vau, e aha paʻi, c'est quoi le secret? Parce que ia tātou, te tahi mau parau faʻahiti, ʻaita e tano, e fāriʻi roa tātou, e? Mai rātou, e pohe teie. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita rātou e nounou tō rātou ora, e fāriʻi rātou e pohe nō terā ora mure ʻore. E rā nei, e te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, leur sacrifice ranime notre courage. Te pae terā e parau ra, te mau feiā ïa, tei roto tō rātou, te reira faʻaoromaʻiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te pāhonoraʻa paʻi a te Pīpīria. Tā ʻoe e vāhi tāpeʻa mai faufaʻa rahi. Nō te aha paʻi rātou e nehenehe rātou e faʻaoromaʻi, i mua paʻi i te pohe. Tamariʻi te ʻamuhia rātou, te vahine, te pāpā e ana atu, ʻaita rātou i auē noa. ʻUa hīmene rātou. Teie ʻo terā hōʻē ʻīrava i roto i te ʻOhipa, mea faufaʻa rahi roa, tā te Pīpīria e hinaʻaro ai ʻia mārama mai. Te taime ïa ʻo Setefano i pehē ai i te ʻōfaʻi. Hiʻo na tātou, tā Setefano parau, i parau hou ʻoia, pohe. Tē nā ʻō ra Setefano i roto i te ʻOhipa, e rā nei? E te ʻīrava, e te pene 7, ʻīrava 55, 56, tē nā ʻō ra, ʻī aʻera ʻoia i te Vārua Maitaʻi, e hiʻo tāmau maitaʻi atu ra i niʻa i te raʻi. E rā nei? E ia, i niʻa i te raʻi, e ʻite atu ra i te hanahana o te Atua. E ia Ietu i te tiʻamaitaʻiraʻa i te rima ʻatau o te Atua ra. ʻUa nā ʻō aʻera ʻoia, inaha, tē ʻite atu ra vau i te raʻi, ʻua vevetehia, e rā nei? ʻIritihia te raʻi, e te Tamaiti a te taʻata, te tiʻaraʻa i te rima ʻatau o te Atua. Terā te mea tāʻu i manaʻo, e nā te reira i tūraʻi te mau Teretitiano, i roto i tō rātou faʻaroʻo, e ʻamu noa ai. ʻAma noa ai tō rātou tino i te auahi, ʻaita rātou te faʻaea te hiʻo i niʻa i terā ʻōfī, i niʻa i te tātauro. E rā nei? E ʻere atu ra ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, ʻo Ietu rā i te rima ʻatau o te Atua. C'est, nā hea parau ra, nā hea pōpaʻa, c'est extraordinaire. Faʻahiahia. Faʻahiahia. Nō reira, te tahi taime, tē nā ʻō ra paʻi Gabriel, hīmene, tāna hīmene, il y a beaucoup qui veulent aller au ciel, mais il y a personne qui veut mourir. Tu vois? E pēnei tātou tō pā mai te reira, te tahi taime, haʻamanaʻo tātou te mau pohe, mau ʻati tae mai. Niʻa paʻi te mau Teretitiano, haere i mua terā manaʻo, e aha te huru tae ra terā mahana. Tāpeʻa, ʻaore ʻaita. Mea tē haʻapāpū ra te Pīpīria, te ʻohipa e tupu, ʻia tae terā mahana, tae mai i te pō. Amen. Manaʻo terā, ha? Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Vincent. ʻOrometua Jeff, e pāhono atoʻa mai ʻoe i te arataʻiraʻa manaʻo i te ʻĒtārētia nō te muri na. E hou rā ʻoe e pāhono mai e, vaiiho riʻi mai ʻoe iāʻu ʻia taiʻo, nō te mea, mea rahi paha te taʻata, ʻaore ā e taiʻo atu ra i te parau i pāpaʻihia i te ʻĒtārētia nō te muri na. Taiʻo atu vau, i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 8 tae roa atu i te ʻīrava 11. E ʻa pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia i te muri na ra. Tē nā ʻō mai ra te mātāmua e te faʻahopeʻa, ʻo tei pohe e tē ora nei. ʻUa ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tō ʻoe ʻati, e tō ʻoe veve, e tā ʻoe rahi rā tā ʻoe. E ʻua ʻite hoʻi au i te faʻaʻino a te feiā e parau na ē, e ʻĀti Iuta rātou, e ʻere, ʻo te tūnato rā rātou nō Tātani. ʻEiaha ʻoe e mataʻu i te mau mea atoʻa e roʻohia mai ai ʻoe ra. Inaha, e huri te tiaporo i te tahi pae o ʻoutou i roto i te tāpeʻaraʻa, ei tāmataraʻa ia ʻoutou. E ruʻi ʻahuru ʻoutou i te poheraʻa, mau pāpū rā ʻoe tae noa atu i te pohe, e nāʻu e hōroʻa atu i te torona nō ʻoe. ʻĪrava 11. E tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻĒtārētia ra. ʻO tē riro iāna te rē ra, e ʻore roa ʻoia e ʻino i te piti o te pohe. E aha te tahi manaʻo nō te faʻahohonu faʻahou i te parau nō te muri na, nō te mea faʻahitihia ra te parau te hōʻē taʻata hōʻē ʻaito i roto i teie ʻĒtārētia i te muri na, tō ʻorometua Jeff? ʻOia mau. Mai tā ʻoe haʻapāpū teie hoʻi ia, tā te Pīpīria e parau mai nei, ʻia hiʻo aʻe rā tātou te faʻanahoraʻa nō te muri na, roto i teie tuatāpaparaʻa tā tātou, tē faʻahitihia ra te parau, e faʻahiti atoʻa mai ʻo te taeaʻe Vincent, te parau nō te faito rahi o teie nūnaʻa, ʻoia hoʻi, tei niʻa rātou te faito 100 tauatini rahiraʻa taʻata, e te nehenehe, e te haʻapāpū mai ra te ʻāʻamu o teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou, e tē ora ra rātou i roto i te hōʻē tau e nehenehe parau mea ruperupe, mea haʻamaitaʻihia, i niʻa ānei te tereraʻa poritita, i niʻa ānei te parau nō te tereraʻa faufaʻa, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, e ia tātou ʻia hiroʻa, i taua taime ra, ʻo te hau Roma, ʻo te nūnaʻa poritita pūai teie ʻo tei mana ra i niʻa i teie mau ārea fenua. E i te mea ra, ʻia hiʻo aʻe tātou, i te mea ra, e au ra paʻi e faʻanahoraʻa hoʻi teie, nō te mea tē pāruruhia ra rātou e teie mana Roma, e au hoʻi ia rātou ʻia faʻahoʻi i teie hanahana. Nāhea rā i te faʻahoʻi, ʻoia hoʻi, nā te tutuʻiraʻa ia teie mau manaʻo noʻanoʻa, ʻia nehenehe e haʻamori teie mau atua tā tō teie pūai e faʻahepo mai nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia Roma, e nūnaʻa teie ʻo tei fāriʻi ia Roma, e ʻo tei ineine i te auraro tā rātou faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻia haʻapāpūhia teie pārururaʻa. E mea rā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e haʻapāpū mai nei, tē faʻahitihia ra te parau nō teie ʻaito o te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi ʻua riro atoʻa na ei pipi nā Ioane, ʻaita i ʻite nā roto i te reo Farāni, nā roto i te reo Tahiti, tōna rā iʻoa popaʻā Polycarpe. I mua te faʻaheporaʻa a tō Roma, mai te peu ʻaita e auraro teie faʻanahoraʻa, e pohe ia te tiʻa mai ra iā ʻoe i muri mai. E tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻōhia ra paʻi, e aha paʻi ʻoe e tiʻa noa ai i te tiʻaraʻa teretitiano, mā te ʻore e auraro te faʻanahoraʻa, mā te ʻore ʻoe e nehenehe, nā hea e parau, fāriu ʻē tō ʻoe aro iā Ietu, vaiiho atu iāna, mā te auraro te faʻanahoraʻa Roma, nō te mea mana pūai teie, mana pāruru teie, mana teie ʻo tē hōroʻa mai nei te pūai faufaʻa, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia ruperupe i roto i tō ʻoutou oraraʻa. E tē nā ʻō ra ʻōna ē, tē tāvini ra vau teie Atua tōʻu, e 86 matahiti. ʻAita roa hōʻē noa mea ʻino tāna e rave mai i niʻa iāʻu. Tē tātara ra vau nā roto i tō tātou reo, nā hea paʻi vau e nehenehe e faʻaʻino teie ariʻi tōʻu, ʻoia ʻo Ietu, ʻo tei hōroʻa mai te ora nōʻu. Tē taʻa ra ia tātou terā paʻi faito faʻaroʻo, terā faito pūai, e tē ui mai ra ʻo Vincent ē, nā hea rā, ʻua hōroʻa mai rā ʻōna te pāhonoraʻa, ʻua maoti te parau nā te Atua, te pāpaʻiraʻa te mau ʻohipa, e tē vai nei te Vārua Maitaʻi nō te tururaʻa ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa. Tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Uaita Vahine i roto i te hōʻē pāpaʻiraʻa tāna, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te mau pāpaʻiraʻa nota tāna Review and Herald, i te 15 nō Māti 1898. Tāmata vau e tātara nā roto i tō tātou reo. Ia tātou nei, i te mau pipi i terā tau, ʻua hōroʻa mai ʻo Ietu ia tātou ei hopoiʻa rahi, ʻia nehenehe ʻia ʻōpere maitaʻihia tāna parau mau. Mea hou rā tātou, i hou rā tātou e tomo atu i roto i teie ʻaroraʻa rahi, i roto ia Tātane e te Atua, i roto i te māramarama tātou te mau mea e tīaʻi mai nei ia tātou i roto i teie ora mure ʻore, tē tītau mai nei te Atua ia tātou ʻia tuatāpapa te uiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapāpū tō tātou faʻaroʻo, ʻia tāvini tātou iāna mā tō ʻāʻau atoʻa, e ʻia fāriʻi tātou iāna ei ʻāfaʻifaʻi rāmepa nōna, e hōroʻa mai ʻoia i te mana, e te pūai taʻa ʻē nō ʻō mai te Atua ra, e ʻia nehenehe tātou i roto i tō tātou mau paruparuraʻa, e tiʻaturi pāpū, e nāna e faʻatupu te mau ʻohipa pūai, tā tātou e ʻore e nehenehe e faʻatupu, ʻia nehenehe rā tātou ʻia haere i mua, ʻia taʻahi i roto i te faʻaroʻo, nā roto te faʻaʻoreraʻa i haʻaparuparu ia tātou, e nō te mea, ʻua haʻapāpūhia mai te upoʻotiʻaraʻa nō tātou i muri mai. Te taiʻo atu ra nā roto i te reo Farāni, nō te mea, ʻia nehenehe Papi Vincent atoʻa e māramarama mai te taiʻoraʻa tāʻu. À nous, comme aux disciples, le Christ nous a donné de faire connaître la vérité au monde, mais avant d'entrer dans ce conflit agressif dont dépendent les résultats éternels, le Seigneur nous invite à considérer la question : Il nous assure que si nous le servons de tout notre cœur comme porteur de lumière, il nous donnera la force et la capacité avec des aides surnaturelles et qu'ainsi, dans notre faiblesse, nous pouvons faire des œuvres de sa toute-puissance. Marchons en avant par la foi, sans faute, sans être découragés, car nous avons la certitude infaillible du succès. Tē vai ra ia terā manaʻo nei tā tātou e ʻapo mai, ʻoia hoʻi, nāhea tātou e nehenehe e upoʻotiʻa, nā roto i te faʻahaʻehaʻa, nā roto i te tiʻaturiraʻa e nāna hōroʻa mai nei te mana, te vāhi tā tātou e ʻore e naʻehia, te mea te reira ʻāpī te mea i roto ia tātou, potohia tā tātou rave, ʻaita tātou e nehenehe ʻia hiʻo aʻe tātou, e haere ia tātou ʻia rave i te mau ʻohipa. E riro nā tātou te ʻohipa e rave ra, tā tātou noa te pāhonoraʻa atu ē, e hinaʻaro ra vau. Nāna rā e hōroʻa mai te mana e au nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haere iāna ra, ʻia nehenehe e ʻōpere maitaʻihia teie parau mau, ʻua riro teie parau mau e mea faufaʻa ʻia ʻitehia, ʻia ʻitehia roto i tō tātou oraraʻa. Tē faʻahiti ra hōʻē ʻorometua ia mātou, e hou vau e faʻahoʻi atu i te paraparauraʻa, tē nā ʻō ra ʻōna mai terā ē, ʻati aʻe ia tātou, tē vai nei te mau feiā, ʻaita roa atu paha rātou e taiʻo ra te Pīpīria, ʻaita roa atu tēnā faʻanahoraʻa taiʻoraʻa Pīpīria i roto i tō rātou oraraʻa. Te Pīpīria noa tā rātou e nehenehe e taiʻo i roto i tō rātou oraraʻa, ʻoia hoʻi, nā niʻa ia ia tātou i niʻa i tō tātou huru. E aha te auraʻa te parau? ʻIa tuatāpapa aʻe tātou te parau nā te Atua, ʻia ʻitehia te tauiraʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa ora mai tātou te mau faʻanahoraʻa hape tiʻa ʻore, e ʻua mai i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻua hapehape, ʻua marua. E terā, mai te peu tē vai ra terā hiaʻai i roto ia tātou, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu ia tātou, ʻia tāmā te mau mea hapehape i roto ia tātou, e tiʻa faʻahou tātou i niʻa nō te haere i mua. E terā ia tā tātou haʻaitoitoraʻa, te taime tē ora noa ra tātou, tē pūai ra tātou, hohonu noa atu ā tā tātou tuatāpaparaʻa te parau nā te Atua, e hou, e ʻitehia mai terā tauiraʻa taʻa ʻē i roto ia tātou, e au ra paʻi ʻo tātou ia taua taime ra te ʻāfaʻifaʻi i te māramarama. ʻO tātou ia, ʻua riro atu ra paʻi ia tātou ei Pīpīria. ʻIa ʻite anaʻe mai tātou terā tauiraʻa, hiʻoraʻa mai rātou tō tātou huru nā mua e teie nei, nā, mai te peu paʻi ʻua tauihia te taʻata ra, e aha, tē toʻo ia te Vārua Maitaʻi e nehenehe e taui ia, ʻoia, parau pāpū te reira, e au ia tātou ʻia tuatāpapa. ʻĀmene. Te Atua ʻia taui terā mau faito, tā tātou feruriraʻa manaʻo ra, ʻaita atu hoʻi ra, ʻaore rā, ʻaita hoʻi ʻōna e taui i tōna oraraʻa, te Vārua Maitaʻi anaʻe te nehenehe e taui, e ʻia ʻitehia terā tauiraʻa, e ʻoaʻoa tātou nō te mea te mea ʻōna e noʻo mai te Atua rere ana. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Jeff. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou e ʻāfaʻi mai nei te mau parau faʻaitoitoraʻa i roto i te tuatāpaparaʻa, e tē pāpū atu ra ia mātou ē, tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, tē ʻāfaʻi mai ra ʻoutou i te mau manaʻo faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi i tā ʻoutou mau poroʻi. ʻOia mau, nō te mea, ʻia hoʻi, ʻia tae mai tātou i te tuhaʻa nō te Tōminika, nō te dimanche, tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau, hāmani-noa-hia, ʻua upoʻotiʻa ra. Nō reira i heheuhia atu ai i te parau nō te taiʻo pāpū i te parau i tupu i roto i te ʻĒtārētia nō te muri na, nō te mea ʻua tupu te hāmani-ʻino-raʻa e te taeaʻe Vincent, e i roto i te tuhaʻa nō te dimanche, Tōminika, ʻia au te tātararaʻa, hāmani-noa-hia, ʻua upoʻotiʻa ra, e aha te tahi nei, nō te mea tē hōroʻahia ra te tahi mau ʻīrava, nō te haʻapāpū ia tātou i te ʻohipa e tupu ra. Māuruuru maitaʻi ia. Tā tātou tuatāpaparaʻa, e faufaʻa rahi roa, nō te aha, nō te mea, e piti taime, te faʻaʻohipa a te teri, e rā nei, e ʻāpeʻehia i nā puaʻa. Tē vai terā puaʻa mea nā raro mai ʻōna i te miti, puta ʻApotarupo, Roma 3, e terā puaʻa mea nā raro mai ʻōna te fenua. Nō te aha, nō te mea, teie nā puaʻa, tei roto atoʻa paʻi ia rāua terā ʻōpuaraʻa, ʻia faʻatāhuri te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, nō tātou i teie mahana, te parau a te Atua, ʻaita tātou e nehenehe e faʻahuru iāna. Te mea tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai i ʻō nei, i niʻa paʻi i teie parau, tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo i te pāpaʻiraʻa a te hōʻē puta Préparation pour la crise finale. Tē nā ʻō ra paʻi, tē faʻaʻohipa nei te teni, ʻaore te ʻenemi o te Atua, e piti mana, ʻaore e piti faʻanahoraʻa, te parau ia nō te pohe ʻore a te vārua. Hein? L'immortalité de l'âme et la sainteté du dimanche. E rā nei? E i roto i te manaʻo tā tātou e ʻite ra, e tē nā ʻō ra paʻi e hōʻē manaʻo e te faʻahiti ra, e te piti manaʻo, c'est inconnu dans la Bible. ʻAita tō roto i te Pīpīria. ʻUa pohe na te taʻata, ʻua ʻaramo i niʻa i te mau mea atoʻa. ʻAita e taʻata vārua e haere atu i niʻa i te raʻi, ʻaita. Te parau ra Tohereta, ʻua ʻite te taʻata e ora ra, mea tāua i te pepe, e oti ana, tē vai ra hōʻē mahana, e pohe tāua. Mai te parau ra te ʻīrava 6, ʻāreʻa te mau feiā ʻua pohe, ʻaore e parau i te ea, tō rātou māuiui, tō rātou here, ʻua ʻaramoina. E te parau ra te ʻīrava 10, te mau mea atoʻa tāua i ʻite ra tātou rima rave, e mā te pohe, ʻaravi. Nō te mea, te ʻāpoʻo tāua e haere ra, ʻaita e ʻohipa ʻo tāua, ʻua oti. Tae atu i te mahana o Ietu hoʻi mai, nō te faʻatiʻa mai, ʻia au paʻi te manaʻo o Pauro, i te Tetaronia 1, pene 4, mai te ʻīrava 13, atu te 13. Te reira te tahi tuhaʻa tā tātou e nehenehe e haʻapāpū i mua i te aro o te mau tamariʻi a te Atua. ʻUa pohe na te taʻata, ʻua oti tōna parau. Nō tātou rā e ora nei, faʻaʻite tō tātou, ʻia māramarama, e aha mau tā te Atua hinaʻaro tauturu mai ia tātou. Tē hōroʻa mai ia te mau arataʻiraʻa o te Pīpīria. E te parau nō te dimanche, ʻaita e parau ra e mea ʻino, nō te mea ʻua manaʻo te tahi mau ʻĒtārētia, e faʻahanahana te mahana tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. ʻAti rā ia, mea, nō te haʻapāpūraʻa ra e te reira te mahana tā te Atua e faʻataʻa nō te mahana haʻamoʻaraʻa, ʻaita e tō roto i te Pīpīria. E rā nei, i roto i te Pīpīria te parau ra, te hitu o te mahana, faʻaea atu ra te Atua, haʻamaitaʻi atu ra, e haʻamoʻa, terā te auraʻa faʻataʻa. Mea faufaʻa rahi roa. Nō reira, te tau o te mau, mai ia Pauro mā, te ʻĒtārētia ʻāpōsetolo, mea, i tō terā 16 tenetere te haereraʻa mai, rā nei, ʻua faʻahiti ra te puta ʻApotarupo pene 10, mea pene 6, nā tāpaʻo e hitu. Terā e maha paʻari noa mātāmua, e ʻū ē tō te tahi, te tahi, e rā, mea ʻuoʻuo, mea ʻuteʻute, mea ʻereʻere, e mea māhaehaʻa. Māhaehaʻa. E te pae o te tāpaʻo, parau ia nō te pohe o te mau tamariʻi a te Atua. E te ono o te tāpaʻo, parau ia, te maʻiriraʻa mai te fetiʻa mai niʻa mai te raʻi, haʻapō i te raʻi, e te reira, e ono nā tāpaʻo mātāmua, ʻua tupu te reira. Te toe ra, hōʻē noa. Tē haʻapāpū mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita Tātane i manuia i roto i te hāmaniraʻa toto. ʻUa ʻite tātou i te tau o te mau Porotetani, e rā nei, ia Rutero mā. Reformatio. Te parau atoʻa ra o Rutero i niʻa i te fata hou ʻoia tūtuʻihia e te auahi, tē nā ʻō ra te mau feiā ʻōpua e tūtuʻihia ana, parau noa mai ʻoe tā ʻoe parau e haʻapiʻi ra, mea hape, faʻaʻorohia tō ʻoe fētiʻi, e ʻoe atoʻa. Tē nā ʻō ra ʻo Rutero, faʻaʻite mai ʻoutou iāʻu i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, e terā tōʻu hape. ʻAita e parau rere, parau hape, te reira mai, ʻa mate au ai. E tē nā ʻō ra te mau feiā pāpaʻi tāʻamu, ʻaita ʻo Pauro i auē, mea, ʻo Rutero i auē ra, faʻaroʻohia ʻo Rutero te hīmene ra. Te hīmene, e rā nei. Nō reira, mea faufaʻa rahi nō tātou, ʻia haʻamanaʻo ra, te huru paʻi o te mau Teretitiano, tei hāmani-ʻino-hia, hāmanihia te toto. E rā nei, tāpūhia te ʻarapoʻa, nō te parau a te Atua. E te mea, ʻua taui te faʻanahoraʻa a Tātane. E rā nei, haere ʻōna nā roto, te parau nō te tuatāpaparaʻa. E te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e tae atu tātou i reira, e te fifi i teie mahana, e i roto i te nana a te Atua, tē vai ra hoʻi ia te mau parau māmoe. Mea i roto i te nana a te Atua, tē vai ra te mau parau roto. Nō te aha, nō te mea, e faʻaʻohipa te Tātane i teie mau tiʻa, nō te faʻahiaraʻa te mau tamariʻi a te Atua i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape. Nō reira nō tātou i teie mahana, e au tātou e faʻaitoito. Nō reira tēnā faʻahiti ra ʻo Petero, tei ʻō terā ʻīrava nā tātou i te mea, i roto i te Petero, pene 3, Petero 2, pene 3, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna. E tei roto atoʻa i tāna ra mau ʻepitetore, te parauraʻa mai i teie nei mau mea, e mea ʻimi taiʻata hoʻi i te tahi pae. Tā te ora e mea ʻohi, e? E tā te feiā haʻapiʻi-ʻore-hia ra. E te pāpū ʻore ra i muri, i ruri ʻē, mai tā rātou i ruri ʻē i te mau parau i pāpaʻihia ra. E riro atu ra e pohe nō rātou. Teie parau, nō teie mahana. E rā nei? ʻAita e tāpūraʻa ʻarapoʻa faʻahou. Mea, ʻimi rā i te rāveʻa nō te haʻavāreraʻa, e Terā te mea tano, terā ʻere mea tano. Terā te mea maitaʻi, terā ʻere mea maitaʻi. Terā te parau mau, e terā te parau haʻavare. Nō reira, ʻeiaha tātou hōroʻa noa te riʻi i te taʻata, i faufaʻa tātou roa, te parau a te Atua, taiʻo. ʻUa pāpaʻihia ānei. I tā Ietu parau, ʻua pāpaʻi atoʻahia. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Vincent, ʻoia, te arataʻi noa ra tā tātou, tō tātou mau manaʻo, i niʻa i te parau i faʻahitihia. E, te ʻorometua Jeff, te mau parau tohu i tohuhia i te tahito ra, ʻua tupu te mau parau atoʻa i tohuhia. ʻUa orahia mai e te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. ʻUa mamae te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. ʻUa tae roa mai te anotau o Ietu, ʻua faʻatiʻahia mai te ʻĒtārētia Teretitiano, mai te anotau o te mau ʻāpōsetolo e tae roa mai tātou i teie mahana. E, ʻia hiʻohia te ʻāʻamu, tē haʻapāpū ra te ʻāʻamu. E ʻere teie parau tā tātou e parau nei, e mea hāmanihia. Tē haʻapāpū ra te ʻāʻamu. I te mau taime atoʻa, i haʻapaʻo maitaʻi ai, i vai pāpū ai te faʻaroʻo o te pupu taʻata o te Atua, i niʻa i te Atua, tupu mai te mau hāmani ʻino ra. ʻUa tae ānei tātou i te reira tau i teie mahana, e tē ʻitehia ra te mau pāpūraʻa o te mau tamariʻi a te Atua, ʻaore rā ʻaita. E aha te manaʻo, nehenehe e tātara mai i roto i teie manaʻo? E mea manaʻo faʻaitoitoraʻa teie ʻia vai pāpū tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Tō nei tō Jeff. E, ʻoia mau, mea au nā te uiraʻa tā ʻoe, nō te mea tē faʻahiʻo mai ra ia tātou tō tātou vairaʻa. Teie nei, nā tātou hoʻi paha e pāhono teie mau uiraʻa. I roto i tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi, tē vai nei te mau hepoheporaʻa tā tātou e faʻaruru nei, mau metua e tā rātou mau tamariʻi. I roto i te ʻatiraʻa, i roto i te faʻatereraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa, e mai te peu e metua haere pure tātou, e tamariʻi tātou nā te Atua. Tē vai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou vaiiho tā tātou mau tamariʻi, vai tātahi hoʻi tē haere mai, vai tātahi tē haʻapae mai. E ʻua riro atoʻa te reira ei ʻaroraʻa, ei hepoheporaʻa nō tātou. E nehenehe rā parau ē, i roto i te oraraʻa tā tātou ora nei i te Pōrīnetia nei, ʻaita tātou faʻaruru atu ra te mau faʻatāfifiraʻa, mai te mea e amohia ra nā fenua, i te mau pae ātea, e hau atu ra, i ō tātou roto terā mau fenua e, mea ʻōhie roa nā tātou, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te mau fenua, ʻaita paʻi terā faʻanahoraʻa Teretitiano, tē vai ra terā faito haʻamoriraʻa ʻītoro e vai ra, mai mua mai hoʻi te reira, ʻia hiʻo tātou terā fenua mai te fenua Tōrea, i ʻApatoʻerau, teie tamaiti e faʻatere nei, nō te mea faʻatereraʻa teie faʻatītī metua paʻari, e tae mai tōna metua, e tae mai a Shin Jong Un teie mahana. Tōna pāpā Shin Jong Il. Mai te peu ē tātou e toru tītauhia tātou hōʻē mahana haere i roto terā ferua Korea Nord, ʻoia hoʻi ʻo tē ora ra teie faʻanahoraʻa. Hōʻē mea tā tātou e au ʻia hiroʻa. ʻIa tomo noa atu ʻoutou i roto i terā fenua, e faʻahepohia te mau feiā ʻē atoʻa e tae i roto i terā fenua, ʻia haere i mua te hōʻē tiʻi, ʻo te metua paʻari, terā pāpā i faʻaruʻe mai, te matahiti e 2021, e monohia mai e teie tamaiti hopeʻa, tē vai ra tō rātou tiʻi toʻotoru e 30 mētera i te teitei. E au ia ʻoe haere e te tahi pū pāti i roto i te rima, e ʻia tae i mua, ʻia tāhopu i mua i teie nā tiʻi, e faʻaʻiteraʻa ia i teie nūnaʻa, e tē fāriʻi nei ʻoe tō rātou faʻatere, ei Atua nō ʻoe. E aha te huru, e tae tātou i haere te reira faito? Nā, ʻaita, nō te mea ʻua ora mai tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, e ʻua ʻōpani te Atua, nō te mea i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua hiroʻa tātou ē, nā roto i te mau tuatāpaparaʻa, parau nā te Atua ʻoia hoʻi tā tātou e piʻi nei i te Pīpīria teie mahana, roto terā rahiraʻa puta e vai nei, 66, 39 roto i te Faufaʻa Tahito, e 27 roto i te Faufaʻa ʻĀpī, nehenehe parau ē te mau parau tei pāpaʻihia, mea faʻauruahia e te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te mau taʻata o tā te Atua i maʻiti, rau noa atu ā tō rātou huru, e pāpaʻi nā roto i te reo, ʻaore nā roto i te manaʻo o te taʻata, teie poroʻi nō ʻō mai te Atua ra. Terā rā, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a Exodo, te pene 20, tē faʻahitihia ra te ture a Iehova, ʻo tāna vaiiho mai nō tātou te taʻata nei. E te reira ture, te reira faʻanahoraʻa, e ʻere nā te hōʻē taʻata i pāpaʻi, nā te rima iho o te Atua i pāpaʻi. E tē maere ra tātou, tē parau ra tātou e Teretitiano, tātou nūnaʻa, tātou te tiʻaturi i te Atua. E te mea tā tōna rima i pāpaʻi, tē tuʻuhia nei te ʻaoʻao, ʻaore tē faʻafaufaʻa-ʻore-hia nei. I roto i terā taʻiraʻa mātāmua tāna, tē nā hea ra, ʻua parau mai ra te Atua, e ʻōna tō tātou Atua, nāna i tātara mai ia tātou, i roto i te faʻanahoraʻa haʻatītī e piti, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tātou e hiroʻa e parau nō teie nei ao, i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei ao haʻamori ʻītoro mai tō te fenua ʻAifiti. Tē tātara mai ra te Atua ia tātou i rāpae mai teie faʻanahoraʻa, nō te mea ʻōna anaʻe te Atua ʻaita atu. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 2, ʻo vau te Atua ʻo Iehova, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra ʻo ʻAifiti, te ʻutuāfare i tāvini ai ra. E te ʻīrava 3, ʻeiaha roa ʻoe e atua ʻē atu iāʻu nei. E te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa e hāmani i te ʻītoro tarai nō ʻoe, e te hōhoʻa nō te hōʻē mea i niʻa i te raʻi, e nō te hōʻē mea i raro i te fenua nei. Roto i te faʻanahoraʻa, tē nā ʻō mai ra te Atua, ʻeiaha roa atu ʻoe e hāmani hōʻē hōhoʻa nōʻu atoʻa, ʻo vau atoʻa e Atua i poiete mai iā ʻoe. E aha ia kōrua? Tē taʻa ra ia tātou, tē haʻapāpū mai ra te Atua, nō te reira ʻua parau atu e ʻāruʻe ra te terā faʻaitoitoraʻa, i roto i te mētēpara i orahia mai te tamariʻi ʻĪteraʻera, nā te Atua e haʻahepo ia Mōte ʻia hāmani teie ʻōfī veo, ʻia nehenehe te taʻata e faʻaroʻo te parau nā te Atua, ʻua parau te Atua, ʻa nana te mata i niʻa, e ora ʻoe, ʻaita rā te Atua parau ē, ʻāruʻe iho, e haʻamori ʻoe i teie ʻōfī, nō te mea ʻōna te tumu o tō ʻoe ora. Terā te mea e vai pūai ra roto i te faʻanahoraʻa o te taʻata, ʻo tē haʻapāpū mai ia tātou, hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna tuatāpapa ra te parau nā te Atua, e hoʻi iho ā ʻōna i terā faʻanahoraʻa tahito. Nō te mea, i roto terā, te nātura o te hōʻē taʻata hara, e au iāna e hāmani tōna iho atua. E ʻere te mata hapa teie, e parau mau rā teie i roto i te mea e orahia mai te taʻata, mai terā ra tau e tae mai tātou i teie mahana. Te mea tā te Atua hinaʻaro ra, terā ia ʻāʻau tae tō tātou, ʻua parau na mai te Atua mai te reira, tā tātou e faʻaroʻo noa. Noa atu tē vai ra terā manaʻo faʻahapehape, ʻo tāna hoʻi ia, e aha paʻi ia terā hora, e aha paʻi ia terā huru faʻahepo. Mea rahi roa te Teretitiano nā ʻō ra ē, teie mahana, teie matahiti 2024, mai te haro, nō te auraro te nā ture 10 e ʻaore. Terā rā, ʻeiaha tātou i hiroʻa, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra te tariʻa, nā te rima iho o te Atua i pāpaʻi i teie ture, nō te mea ʻua ʻite ʻōna e aha te mea maitaʻi aʻe nō ʻoe. Te uiraʻa, nā ʻō ra ānei ʻoe e te Atua, ʻaore ʻaita. ʻAita, tē hōroʻa mai ra te Atua i te tiʻamāraʻa iā ʻoe, e maʻiti, ʻeiaha rā ʻoe e parau ē tē maʻiti ra ʻoe terā Atua, e tē haere ra ʻoe mai tā ʻoe hinaʻaro, tē hape ra iā ʻoe reira, e ʻāfifi ra ʻoe, ʻo tō ʻoe parau nō terā ʻatiraʻa e vai ra roto iā ʻoe e te Atua. Terā ia te tahi manaʻo haʻaitoitoraʻa nō tātou, nō te mea ʻua potohia te taime. ʻA te reira ia haʻamata atu e nā ʻua pau te ihora. Māuruuru te Atua, nō te mea ʻo ʻōna hoʻi tō tātou arataʻi e tō tātou pāruru e nehenehe nei. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Jeff, ʻoia, mea poto roa te taime, nō te rahi o te parau e te manaʻo, e te tahi manaʻo pūʻohu, taeaʻe Vincent, tē faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure, pūʻohu mai rā te tahi manaʻo pūʻohu. ʻAita, māuruuru maitaʻi ia, ʻua hinaʻaro noa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tei roto tātou i te tau, ʻaita paʻi terā parau, ʻaita e peʻapeʻa. Nehenehe noa. E rā nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te puta ʻApotarupo, pene 16, ʻīrava 13, 14, je vais lire en français, hein, petit adresse. Tē nā ʻō ra, et je vis sortir de la bouche du dragon et de la bouche de la bête et de la bouche du faux prophète trois esprits impurs, semblables à des grenouilles, hein, ʻite atu ra mai roto mai te vaha o te teni, e te vaha o te puaʻa, e perofeta. Nā vārua e toru, e mea vārua temoni. E muri, tē faʻahiti ra paʻi muri roa mai, tē nā ʻō ra, ce sont des esprits de démons qui font des prodiges. ʻA tupu rātou te mea Ioane, et qui vont vers les rois de toute la terre afin de les rassembler pour le combat du grand jour de Dieu Tout-Puissant. Teie nei te uiraʻa, e aha te parau nō tātou? E tē nā ʻō ra paʻi i roto i te puta Préparation pour la quête, tē nā ʻō ra, le peuple de Dieu passe par le temps de détresse. Terā ia te auraʻa, tē poro nei tātou te parau nō tō Ietu haereraʻa mai, mea e aha te parau nō tātou i mua o te mau hāmani roa. E tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo, nō te rahi, nō te pūai, nō te māuiui i te mau tāmataraʻa, te parau o te manaʻo nei, manaʻo faufaʻa rahi atoʻa, tē nā ʻō ra, beaucoup s'endormiront avant. Terā i te auraʻa, eʻita te tahi pae nā roto i te mau tāmataraʻa rahi, ʻia tae mai hou Ietu e hoʻi mai. Tē nā ʻō ra, beaucoup s'endormiront de leur dernier sommeil avant que le temps de trouble fonde sur notre monde. Voilà une raison de plus pour dire après notre prière fervente. Tō reira nō tātou teie mahana, ʻeiaha tātou e moemoeā, ʻa hoʻi mai te Atua, te pātireia i roto i te hōʻē ʻauro, ʻaita. Nā roto tātou i te mau haʻafifiraʻa, e nō reira, mai tā Ietu i pure i roto i te ʻOia mani i tōna toto, mani i tōna hau mai te toto, e tōna māuiui i niʻa i tātou ra, e nā reira tō tātou i te haere. Mea i ʻō mai rā, tē vai te parau nō te ora mure ʻore. Ora mure ʻore. Terā i te manaʻo, māuruuru. ʻOia mai tā tātou pure. E pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua e Iehova, māuruuru ā nō te mea ʻo mātou tā ʻoe mau tamariʻi i roto ā te uiraʻa, e aha mau ā tō mātou tiʻaraʻa i teie nei ao, e aha te mea tā ʻoe e nehenehe e rave nō mātou i mua i te mau fifi tei fārereihia ana, e tē fārerei nei ā teie mahana, e hou ʻoe e hoʻi mai e fārerei ā mātou te mau fifi. Tē hinaʻaro ra mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe te Atua i te taime nō te mea, ʻua pāhono mai ʻoe i tā mātou mau uiraʻa, tā mātou i ui na ra, ʻua pāhono mai ʻoe nā roto i te pure tā Taniera i faʻahiti, e tae noa atu te mau ʻaito ʻo tei haʻapohehia nō tā ʻoe parau mau. ʻUa ʻiriti ʻoe i te raʻi, ʻia nehenehe rātou e hiʻo iā ʻoe i te raʻi, mā te pōpōraʻa i te faʻaroʻo pūai o te mau taʻata, ʻo tei riro ei hōhoʻa nō mātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i tō mātou faʻaroʻo. Nō reira māuruuru te Atua ʻo ʻoe e pāhono mai tā mātou mau uiraʻa, nā reira mātou e tāpiri iā ʻoe te Atua, ʻia faʻaitoito ā mātou i te faʻahiti tā ʻoe parau, ʻo tā ʻoe parau anaʻe, mai tā tō mātou Fatu Ietu Metia, tā ʻoe Tamaiti ʻo tei pāhono i te mau taime atoʻa i mua i te mau ʻaroraʻa tā te ʻenemi e ʻaro i niʻa. E te reira atoʻa te mea tā mātou e au, ʻia faʻatupu i tō mātou oraraʻa Teretita. Haʻamāuruuru mau i tō taeaʻe Philip, tō mātou taeaʻe James. Tae noa atu rātou tei faʻaroʻo mai, ʻo tei mātaʻitaʻi mai, ʻia maitaʻi ā, e ʻia tauturu mai tātou, e te Atua ia tātou. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.